Madam, Misie, bonswar. Bienveni a La Une azordi. Enn samdi marke par diferan selebrasion relizie, bann Indou pe fer Hanuman Jayanti, bann Tamoul pe selebre Chittirai Kavadi e bann kretien pe observ Veye Paskal. Dan Phoenix azordi, Premie Minis finn fer lapel pou ki tou Morisien ini pou permet Moris sirmont bann defi difisil kouma Covid-19 ek lager dan Likrenn. Selebrasion 50em laniverser relasion diplomatik ant Lasinn ek Moris, Lasinn finn reiter so soutien lor dosie Chagos atraver so lanbasader. Dan larezion dan Lafrik di Sid, inondasion finn fer 400 mor. Dabor, nou demar zournal avek enn not mizikal dan kad fet Hanuman Jayanti azordi. Jai Hanuman, se tit enn sante interprete par group Awaken Love Band dan Lenn. श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारी। बरनउँ रघुवर बिमल जसु, जो दायक फल चारि। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरौ पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि, हरहु कलेश विकार। जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान। जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम। जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान। जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम, जय सीताराम। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीश तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धाम, अंजनी पुत्र पवन सुत नाम। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन विराज सुबेस, कानन कुंडल कुंचित केस। जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान। जय सीताराम, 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 जय सीताराम। Hanuman Jayanti, li mark nesans Bondie Hanuman. Se enn zour ki ritme avek bann lapriyer spesial pou gagn benediksion sa Bondie la. Selon lindouism, Hanuman, li devo par exselans de Bondie Ram, li enn gid spiritiel ki osi protez so bann devo. Gita Sunaran. जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय Dan so postir eroik, pre o konba ou transportan enn montagn, Hanuman, die sinz, li dekri kom etan fis de Marut, bondie divan. Hanuman, li personifikasion mem de devosion anver Bondie Ram ek dees Sita. Souvan, li o kote Ram ek Sita dan enn atitid devosion. Pou bann Indou, Hanuman, li enn ki boukou bann disip bizin swiv. Li ti ouver so pwatrinn pou montre ki Ram, li res dan so leker. Hanuman ji के तो नाम लेने से ही संसार के रोगों का नाश हो जाता है। Ena zis pou pronons nom Hanuman pou ki bann maladi ek lezot mizer disparet depi sime bann devo. Hanuman, li inkarn devosion, li montre lavwa ki bizin swiv dan devosion a Ram. Nom Hanuman sinifie seli ki finn vink egoism ek vanite, ki pa ofanse par bann kritik ni flate par bann eloz. Fas a bann difikilte lavi, enn dimoun li trouv lafors dan Hanuman Chalisa, ki enn veritab sours linspirasion dan lavwa devosion. और जो निंदा और प्रशंसा दोनों से अत्यंत दूर हो गए हैं। Zour so nesans, setadir zour Hanuman Jayanti, bann devo demann inpe so kouraz ek so sazes pou kapav sirmont bann obstak. Son Hanuman Chalisa pou rezone dan bann tanp e bann lakaz. Se la enn koleksion de 40 verse ki detay kouraz ek sazes Bondie Hanuman. Enn samdi marke egalman par selebrasion Chittirai Kavadi, premie fet relizie de kalandriye tamoul. Pou selebre Chittirai Kavadi, bann devo ti al dan bann kovil azordi, tout an respektan biensir bann protokol saniter. Avan sa, zot finn gard 10 zour karem an loner Bondie Muruga. Malgre bann restriksion saniter, fet Chittirai Kavadi finn akonpagne avek devosion ek ferver bann devo zordi. Pa ti ena bann prosesion, me bann devo inn respekte bann norm saniter, zot inn al dan bann tanp avek zot kavadi, dekore avek bann fler ek fey. Dan sa resipian la, ki apel enn sombu, ena dile ki zot inn devers lor statiet Muruga. Nou koumans res karem pandan 10 zour, me azordi se enn gran zour pou nou. Nou pe vinn devan Muruga, lor sa montagn la. Me avek sa pandemi ki finn ena la, nou pa pe kapav fer kouma nou ti abitie fer. Nou bann ferver, parski bann devo, preske tou le lane nou abitie le kavadi. E le pandemi, li la, me sa ve pa dir ki nou pa kapav fer nanye. Bondie li gran, se limem ki pou gid nou. Normalman, ena prosesion, me akoz Covid, pa pou fer prosesion, donk nou pe zis mont, pran depi anba e mont lao, e answit de sa, nou vers nou dile lor Muruga. E pou nou, se enn gran benediksion ki nou gagne kan nou fer kavadi. Mwa, antan ki zenn, mo bien kontan ki mo pe resi le kavadi sa lane la, apre 3 an, e ki nou pe kontign gard sa koutim la, malgre bann kriz saniter. Nou pe fer nou kavadi, me nou pe fer nou kavadi, nou pe fer li dan lakour kovil, nou pa pe fer laprosesion lor semin, nou pe gard nou bann distans, nou pe fer nou protokol saniter parey kouma tou dimoun. Chittirai Kavadi, li ena boukou linportans dan kalandriye tamoul. Sa de dernie lane la, pa ti kapav selebre sa fet la dapre bann tradision an rezon restriksion saniter. Sa lane la, bann fidel inn bien kontan zot inn kapav akonplir bann ritiel. Enn reportaz de Aditi Ganoa avek komanter Selvina Chadien Sangili. Boukou kretien pe observ Samdi Sin an debi lasware, ena selebrasion lavey fet Pak pou selebre rezireksion, viktwar Zezi lor lamor. Sa lane la, veye paskal prezide par Kardinal Maurice Piat dan katedral Sin Lwi, tout an respektan bann norm saniter, lames ki pe retransmet an direk lor senn kreol lor MBC. Premie Minis pe fer enn lapel a popilasion pou ki zot inir afin ki Moris kapav sirmont bann defi difisil kouma Covid-19 ek lager dan Likrenn. Pravind Jugnauth finn dir sa dan Phoenix azordi tanto. Li ti partisip dan enn selebrasion pou Ugadi. Sef gouvernman finn osi deplor latitid sertin politisien ki li dir anvi kree dezord, tout an soulignan ki nou viv dan enn leta de drwa kot respe lalwa li primordial. Pravind Jugnauth finn egalman ankouraz bann dimoun ki vilnerab pou fer zot deziem doz de rapel kont Covid-19. Abdel Bolaki. Se dan sant Indira Gandhi pou lakiltir indienn dan Phoenix kot finn ena lie selebrasion nasional Ugadi, Nouvel An Telugu. Linvite doner ti le Premie Minis. Pravind Jugnauth akeyir a so larive par Atmaramudu Pentaya, prezidan MTMS, Mauritius Telugu Mahasabha. Restriksion saniter obliz, ti ena enn nonb restrin invite ki ti sir plas pou swiv laseremoni. Bann organizater finn onor le sef di gouvernman. Dan so diskour de sirkonstans, Pravind Jugnauth finn met laksan lor linportans linite nasional, sirtou an sa bann letan difisil la avek Covid-19 ek lager russo-ukrainienn. Pou se zour de Nouvel An, e mo kapav swet a tou bann Morisien, malgre enn sitiasion bien difisil, ki nou inir nou, nou travay ansam, nou sirmont bann obstak ki ena divan nou, e nou fer enn manier ki lepei, avan tou, se lepei ki bizin progrese. Se la lemoman kot bizin ena plis lape. Se la lemoman kot nou bizin montre ki ena stabilite, pou nou kapav travay ansam. Sirtou ki nou enn pei miltietnik, diferan kominote, diferan relizion. Ena dimoun, nou trouve, pe fer tou kalite komanter lor pratik reliziez de enn kominote, lot kominote, lor Facebook, lor social media. Me zot pran zot responsabilite. Get dan media, konbien konnri ki pe koze. Pa zis lopinion ki pe koze, bann konnri. Me pa vinn kont lalwa. Parski lotorite pou sevir, me sertennman mwa kom Premie Minis, zame, mo dir zame, mo pou les ki ena dezord, ki ena enn sitiasion kaotik. Pravind Jugnauth finn sezi sa lokazion la pou lans enn lapel an faver deziem doz de rapel kont la Covid-19. Li finn osi komant bann rezerv deviz etranzer dan lepei. Ou realize enn gran lavil kouma Shanghai, an Chine, inn bizin met lockdown la. Isi, nou pa oule pran sa bann risk la. Mo'nn touzour dir, enn de bann priorite pou nou, se lasante de lapopilasion. Protez lapopilasion. Pa pran bann risk. E kan lemoman pou vini, kan lasitiasion pou bien ameliore, biensir, legouvernman pou revwar, pou reviz bann desizion ki'nn pran. Ena sertin dimoun, kouma zot fer, zot fer koumadir pandemi pa ti existe, nou pa'nn fer fas pandemi. Hein? Zot pe dir, ah, me larzan ki gouvernman inn depanse, me kot sorti? E mo bizin dir, erezman ki nou gouvernman, nou'nn resi akimil enn sertin kantite de rezerv. Hein? Tou dimoun inn inir pou fer fas a sa. Isi, ena sertin pe rod divize, pe rod fer demagozi. Get lor lager an Ikrenn. Fer koumadir, ankor enn fwa, koumadir, nanye pa pe arive. Bon, li kapav lager la lwin avek nou. Me so lefe li direkteman lor nou e lor tou bann pei dan lemond. Linflasion dan lemond pe ogmante. Partou. Tou pei. Nek ena pou get Lamerik. Lamerik enn lekonomi ki prodwir boukou komodite, pe konn enn linflasion san presedan. Pandan levennman, Premie Minis Pravind Jugnauth finn osi remet bann trofe a set invite ki finn fer oner a lakominote Telegou pandan lane ekoule, ainsi ki pou lapromosion de lakiltir Telegou. Laselebrasion finn pran fin par enn program kiltirel. E nou mark enn poz pib aster la. Boner, pena bon ler. Me to bizin dakor ki enn lespri ki pe gid mwa la. Bibi. Mwa, Raja. Bibi, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Bibi, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou ki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Finn selebre 50em laniverser relasion diplomatik ant Lasinn ek Moris dan Jinfei yer swar. Se bann relasion privilezie ant nou de leta o nivo politik, kiltirel ek ekonomik, marke par solidarite ek progre. Anbasader Lasinn dan Moris finn reiter soutien a nou pei lor dosie Chagos. Li finn osi atir latansion lor rol bien inportan de Moris antan ki platform ant Lasinn ek Lafrik. Premie Minis Pravind Jugnauth finn li soulign relasion solid ant nou de pei. Linn mansionn lakor libre-esanz exsepsionel e linn remersie Lasinn pou so soutien lor dosie Chagos. Ishwa Gunnoo. 50em aniverser relasion Moris ek Repiblik Popiler de Sinn, resepsion yer dan Jinfei Smart City, Riche Terre. Enorm potansiel ekonomik apre lakor libre-esanz ant Moris e Lasinn, bann prodwi morisien bien akeyi par bann konsomater sinwa, seki reprezant bann reset exportasion plis ki 10 miliar roupi. O nivo bann esanz komersial, finn ena enn ogmantasion 25 poursan depi Lasinn ek 35 poursan depi Moris ver Lasinn. Le tourism egalman bien prometer avek enn marketing sible. Bann relasion ki depas vole ekonomik e kiltirel avek bann relasion ansestral bien solid. Premie Minis Pravind Jugnauth swete ki sa bann relasion privilezie la baze lor lakonfians ranforse. The strong political commitment on the part of both countries has sustained a vibrancy in our ties, resulting in a strong and time-tested relationship. The recent entry into force of the Mauritius-China Free Trade Agreement in January 2021, which is yet another milestone in our bilateral relations, goes in that direction. I am particularly pleased that the FTA negotiated and finalized by my government is the first FTA that China has signed with an African country. This is a clear demonstration of the exceptional ties existing between our two countries. De so kote, anbasader Repiblik Popiler Lasinn a Moris, Zhu Liyin, li met lanfaz lor rol esansiel Moris kouma enn platform ant Lasinn ek kontinan afrikin ek soutien mitiel ant nou de pei. Au nom du gouvernement et du peuple chinois, je tiens à exprimer toutes mes félicitations et tous mes vœux au gouvernement et au peuple mauricien frère. Et je tiens à remercier particulièrement Son Excellence, Monsieur le Premier ministre. Votre haute présence témoigne de la plus grande importance qu'accorde Maurice à l'amitié avec la Chine. Dans un monde plein de turbulences et d'incertitudes, nos deux pays travaillent en étroite coopération sur de grands dossiers internationaux pour défendre la Charte des Nations Unies et les droits internationaux. Nous nous soutenons mutuellement sur les questions fondamentales de souveraineté et d'intégrité territoriale, notamment Taïwan pour la Chine et Chagos pour Maurice. Nous nous tenons tous à la justice et à l'indépendance et nous nous opposons fermement à l'ingérence étrangère dans nos affaires intérieures. O nivo lasante, anbasader Lasinn finn fer resortir ki Moris ek Lasinn finn reysi metriz pandemi Covid-19 e sa finn permet ranforsi ek intansifie relasion ant nou de repiblik. Li dir Lasinn touzour pre pou miltipliye kooperasion avek Moris dan lalit kont la Covid-19. Premie Minis finn al Lenn azordi dan kad enn vizit ofisiel. Li linvite doner so omolog indien, Shri Narendra Modi, dan kad konstriksion enn WHO Global Centre pou medsinn tradisionel dan Jamnagar, dan Gujarat. Pravind Jugnauth pou osi partisip dan Global Ayush Investment and Innovation Summit. Nou kontigne avek konferans de pres MSM ki'nn fer dan Port Louis azordi. Prezidan MSM, Joe Lesjongard, finn revinn lor ranvwa eleksion minisipal. Li dir ki nou touzour an peryod pandemi e nou bizin kontigne pran prekosion pou evit dram imin. Bobby Hurreeram finn li denons seki li kalifie de kanpagn denigreman kont gouvernman, orkestre selon li par Parti Travayis. Li'nn interpel lapres ek sosiete sivil an seki konsern zot rol pou mintenir larmoni dan pei. Valérie Kali. Nou touzour an peryod pandemi ek pena okenn indikasion a se stad lor danze ki varyan XE reprezante, si se ne ki li 10 fwa plis kontazie. Joe Lesjongard dir ki fode pa bes lagard fas a la Covid-19, se dayer rezon pou lekel finn ranvway eleksion minisipal. Se pa premie fwa ki sa arive, sa finn deza arive an 2003 ek an 2011. Ki li MSM, ki li Parti Travayis, ki li PMSD, ki li MMM, nou bizin pran ladesizion de ranvwaye lezeleksion minisipal. Boukou dan lopozision, kelkepar, zot dir, tan mie inn ranvway lezeleksion minisipal. Selman zot pa kapav vinn dir li divan lapopilasion, hein, li pou enn ave, parski zot ti pe rod fer enn gran lalians pou al ver lezeleksion minisipal, e tou dimoun kone zot pa'nn resi fer sa lalians ki zot ti pe anvi fer. E mo'nn ekout le Dokter Navin Ramgoolam dan so konferans de pres, li'nn demontre li isi ki li pa interese rant dan enn eleksion minisipal. Le Parti Travayis, so bann depite, an kontradiksion avek seki zot lider inn dir dan enn konferans de pres. Devlopman bann infrastriktir dan pei kontribie a fer tourn lekonomi. Bobby Hurreeram soutenir ki malgre kontex difisil anzandre par lapandemi ek lager dan Likrenn, gouvernman pe ariv mintenir lekap. Li denons seki li apel enn kanpagn denigreman de lapar Parti Travayis. Malgre kanpagn denigreman ki ena, dan enn fason sistematik, e la ou ena enn seksion lapres ki, mo dir bien, karbir a sa. Se zisteman dan sa lozik kan pa pe kapav lager ek enn gouvernman ki pe travay, ek enn gouvernman ki, apre 2 zan edmi, deza ena enn bilan inpresionan, alor, mintnan, inn koumans rant dan linsilt. E mo pez bien mo mo, nou kone kisannla ki deryer la, se le Parti Travayis ki deryer la. E sirtou sa bann parti politik ki dir zot mem bann parti istorik, bann parti ki ena listwar, bann parti ki kontribie. Me zordi nou osi realize, inn vinn enn parti, kouma dir, krokmor. Inn vinn enn parti votour. A ler kestion lapres, Joe Lesjongard ek Bobby Hurreeram finn interoz zot lor rol media ek sosiete sivil pou mintenir larmoni dan pei. Zordi, fer sansasion, se enn soz, me nou bizin kone a kel pri. Zordi, eski nou anvi ki zis pou nou gagn enn tipe views anplis, enn tipe like anplis, met pei la an danze? Nou ena tandans zet tou zafer lor gouvernman. Me la, dan bann ka koumsa, me sa bann dimoun la, zot ena zot responsabilite. PPS Anjiv Ramdhany finn li explike ki vaksin permet a bann dimoun ki plis vilnerab et mie arme fas a bann viris. La, si nou lans sa kanpagn de deziem booster la, li pou ed sirtou nou bann gran personn zordi pou pa gagn sa reaktiv sa COVID-19 la. Bann dirizan MSM finn prezant zot ve a tou bann dimoun ki pe selebre bann fet relizie sa wikenn la. Dan larezion Lafrik di Sid, so prezidan finn deplor enn katastrof san parey apre inondasion bann dernie zour dan sa pei la. Bilan ofisiel pe fer eta de 400 mor. Football avek demi-final FA Cup azordi, enn duel ant Manchester City ek Liverpool. Ziska ler, Liverpool pe mene 3-0 avek enn double signe Sadio Mané. E aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar pou ena enn peti lapli lor bann terin elve ek dan lest. Tanperatir minimal pou varie ant 19 a 21 degre lor bann terin elve ek 23 a 25 degre lor lakot. Maksimal pou varie ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek 28 a 31 degre lor litoral. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.